O le matou tatalo lea e ala ia Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Faavae i le Atua Samoa. Ou te fiafia e toe faatalofa atu i le maemo mai o le tatou atunuu i le toe sosooga nei o le polokalame ia o le Siapo Lautele. E faamalulu atu ona sa misi mai tatou polokalame i le lua vaiaso talu ai, ia ona sa faamuamua le fonotaga a le Palemene e pei ona silafia e lo tatou atunuu. Ae o le afiafi lenei, o lea ua toe maua le avanoa e talanoa ai ma le Taitai ia o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata le HRPP, le Susuga Tuilaepa Aiono Doctor Sailele Malielegaoi. Ia, faatalofa atu i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia po o le Taitai foi o le HRPP. Malo le soifua manuia. Ia, faamalo foi i le talaau mai i lenei itula afiafi. Tatou te feiloai pea, ia, aua tatou faatalanoaga faasamasamanoa i mataupu eseese lava. Ia, aemaise foi le taimi lenei o lo o tau vevesi le tatou atunuu ma le tatou Malo. O le a ou fesili muamua atu ia aua e pei o lea sa maua o analeila i le taeao e fai ai le fono a le tou Komiti foi lea o Tupe Faa-Palemene. Pe na oo se fono pe leai? E le i oo se fono. Aisea? Ua matou atu nei e atoa foi ia matou sui o le HRPP ia le ia le aofai faatulaga e tatau ai ona usu le fono. Ma ua faagasolo matou mataupu. A o le mataupu muamua o le o le a foi o le o le filifilia o se Taitaifono. Manatua foi ua leai se matou Taitaifono, o le Afioga i le Taitaifono, le Fetalaiga ia Fale, o lea ua avea nei ma Minisita. Fale ma Vaega. Vaega. E manatua la Fale ma Vaega, e mai le, i le itu le la a le Malo. Ia sa Taitaifono lava la e manaia lava matou fonotaga sa fai e talitalia. Ia, ae ua sui nei la, ia ia le a foi le tulaga lea ua i ai talu mai ona aveese ia Minisita. Ia pei la o i ina lea ua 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 matou atu nei i le taeao, o lea e atoa atu le matou vaega e faaatoa ai le aofai o sui faatoa mafai ona fai se fono. Ia, ae te i ua avane le mataupu muamua o le suiga o le Taitaifono. O lea la ua matou le HRPP lea, tusa ai ma Tulafono Tumau, faagasolo loa le fonotaga. Ae taofiofi mai la e sui a le FAST, aua ne i faia se tofiga o le Taitaifono, leaga e le o atoa atu le latou vaega. O le mea la lena na i ai si faitau eseese, ona o le Tulafono Tumau, e fono loa, o e a o i ai, atoa loa le numera, filifili loa e latou se Taitaifono. E pei la o le mea la e manao i ai latou, se i atoa mai le latou vaega, ona tofi loa lea, lona lea faatu mai e latou se latou sui. E matou te le popole i lena mea, pau lava le mea, o lea ua atoa le Le quorum. Le quorum. Faagasolo loa ia mataupu. Manatua mataupu nei, o mataupu a le Malo. Yeah. O le talanoaina o lipoti. A o ai sa Sui Taitaifono? Ina ua A foi e Taitaifono. Sui Taitaifono lava ia Aliimalemanu. Oh, Alofa. Alofa. Faapea la au a faapea ua leai le Taitaifono, tatau loa ona see atu le Sui Taitaifono e O le mea la e Taitaifono. tatau ona i ai. Okay. A lea la ua avatu le pepa o galuega. Ia. O le mataupu muamua, o le toe saili o le Taitaifono, lea ua leai le sui o le Taitaifono, ae sa tatau ona faaauau e le... E matou te sosolo lava la i luga o Tulafono Tumau. E ae tai loa ua whatever ia ia le tama lea o Toelupe ua toatamai. Ina ua le faatonuina po ua matou le ioeina lona taofi. Ia, fai loa ma le matou iuga, ia, o le a leai loa se fono. Ma o le a leai lava ma ni fono, ma e leai foi se mea e tatau ona toe fai ni fono. O lea e malepe le Palemene. O latou la e tatau ona faifaimalie a latou mataupu. O lea e malepe le Palemene, ae saga fai lava nei fono. O le tulaga la lena, la ua ave le matou ave ai. Ua leai foi ma ni fono e toe faia. O matou lea e o atu e o atu e faamaopoopo ia le talanoa lipoti e aumai i le Palemene, aemaise le Malo, e le o toe umi le fono. Aua lea e tau solomua e latou sui le faavevesi o le matou Komiti. Ia, ma le tulaga la lena, o matou manatu e leai foi ma ni fono e toe faia. Malo faafetai. O le a sau finagalo i ai aua e pei e tele lava tala e salalau i luga o le social media ma faasalalauga, a o lea ua taunuu ia na tulai le Afioga ia Laauli, le sa avea foi ma Minisita, i luma o le Faamasinoga. O le a se taua o lea mataupu i le atunuu? E taua lava. Ou te lagona foi e taua ia Laauli. O i e maua ai foi le sao. Ia ua ou fia ea ni faamasinoga, a fai ai moliaga ae avatu i le faamasinoga sau le iuga e faaleaoga ia moliaga. E le i mamao atu i nai tausaga talu ai, na i ai foi le isi faalavelave tele lava, o le fasioti tagata na moli ai se loomatua. Ua i ai le tagata na alu atu osofai lona toalua, a, ia o lea la e fesoasoani le si loomatua i ai i le mataupu lea na ua alu atu sao lava le tagata lea e faaoolima i lona toalua. Ae te i ua ua le iloa pe ua tau manatua ai pe na faga i le loomatua. Ia oti ai loa le sau loa le faaiuga a le tatou faamasinoga, falepuipui si loomatua. Ia, e le fasioti tagata. Ae fai loa le apili a le loomatua, o le mea lea na ou faia, o le puipuiga o le ola o si ou toalua. Ia ma, aua o le tagata lea na alu atu e le i alu atu lava, matua alu atu lava e faaoo le a foi le manua i si ou toalua. Ia o le mea la lena na ou faapaina ai le fale, o le faasaoina o si ou toalua. Ia omai loa tama sasao mai fafo. Na ona omai lava papalagi mai Niu Sila, tilotilo i le a foi i le sala, fai mai, mai ia faamasino. O le mataupu lenei, o le mataupu o lea e puipui e le loomatua lona ola ma le ola o le toalua. O le faaiuga, tatala le loomatua, e le sala. Ia e faapea uiga o faamasinoga. E ave lava i o, o la foi ua train ia faamasino ia e latou te tilotilo i moliaga. E mafai ai le latou faaiuga. Lau Afioga, 20 le vaega lea e ave le lagolago ia Laauli. 18 lea e tumau pea le numera lea i le HRPP. 15 o lo o i le Palemia i le taimi lenei tusa a fuaina o lana Kapeneta. A o lea e foliga mai o lea e taitai e le Palemia ma lana Kapeneta le faigamalo a Samoa, ae toaitiiti le latou vaega pe a fua i le 15, 18, 20. O fetaui? E matua tele lava le le fetaui. O lalo lava o le faavae ia e matua manino. O le faavae o lo o aumai manino ai. E Palemia le faipule e pito toatele faipule e lagolagoina. O le faaupuga masani ua fulisia ai ia le faatuatuaga o le Palemene. O lea la, na o le 15 lana vaega, 18 ia matou e le o i ai, e le lagolagoa ia lea Itu Agai, ia ma le 20 a le vaega lea e i ai Laauli. O le tulaga sao lava la i le totonu o le tatou Faavae, ua tatau ona agai loa le Faataape. Faataape le Palemene ae toe foi i tua e fai le faiga palota, ma o la e i ai le power i le Ao Mamalu o le Malo Afai la e faatino ai ia se faiga faapea. Aisea la mea ua tuai ai ona faataape? Ia, le tulaga la lena e le mafai ona ou, ona ou talanoa i ai, leaga o le mataupu lena o le mataupu tau le Ao o le Malo. Okay, okay. Ma e matou te le o nofonofo ai. E manatua foi ua uma le matou le matou galuega o le agai o le Malo. A o ma matou taumafai e faatoatoa le ia le atunuu i fonotaga foi o le Palemene sa faatino nei. Ma matou le lagalaga se mea. I luga o le taumafaiga se i mataitu ia le toafilemu lea e i ai, po o le a le tulaga o le a taunuu i ai. O le vaaiga la faaloia a le matou vaega i le faavae, ua soli le faavae. Ma ua tatau loa ona gaoioi le Ao Mamalu o le Malo e faataape le Palemene. A o le vaaiga foi a atunuu i fafo, ua leva ona tatau ona fai le mea lena. A o le vaaiga lena a Malo i fafo, o lona uiga, e nofo fua le Malo i le taimi lenei, a ua le toe amanaia, le toe faaaloalogia e ni atunuu i fafo. E oo foi la i totonu o le tatou atunuu, ua faigata ona toe fai ni galuega, aua e tatau ona faapea, o gaoioiga uma a le Malo e fai, e solitulafono. Ma e ono fai lava ma molia e se isi i ni faaiuga e fai e le talafeagai. O faaiuga e fai e ni tagata ua solitulafono. O le mea la lena e tatau ona tuutuuloto i ai le tofa i le Palemia, a o lea lava matou te vaai atu, e leai lava se gaoioiga o fai. O le fesili la, o le a la le mea e matou te tatau ona matou faia? O lea ua matou gaoioi nei, e fuafua le tulaga e ave ai le mataupu i le Faamasinoga. Faamata e le o le manatu o le Taitai o le Malo e tau tolotolo laitiiti le faataapeina o le Palemene ona e i ai latou pili na polomisi ai i le atunuu, tai pei o le pili lea o le LTC ma le Electoral Act, e tatau ona teuteu a o le i faataapea. Faamata e le o i ina lea e afua ai ona faatuai. E ono le mafai foi ona pasia. Aua e le mafai ona taofia e se isi ia nisi o le isi vaega lea e teena, aemaise la ua latou le toe maua le 2/3 e sui ai le faavae. O le tulaga la lena, o lea matou te, lea foi sa matou fono ai nei, o lo o matou galulue pea ma matou loia i le gaoioiga e tatau ona fai. E le mafai ona matou nofonofo. Faamata lau Afioga pe afai ae vave mai se palota i se taimi lata mai, ua tapena le HRPP mo lea palota? Sa ou tali i le aso Faraile talu ai, ua leva ona tapena le HRPP. O nisi foi o itumalo, ia lea foi ua toe tupu le mea ua oo i le tai-3, tai-4 ia sui ua faailoa mai. O lo o tele lava la ia le interest lea ua i ai, ona o le matau foi i galuega sa faatino e le vaega nei ma le vaega lea o lo o i ai nei i le anoano o mea faaletonu latou faia. Ia, ua matua manino lava le ia le ata o le vai mo toatele i le mea e tatau ona fai. E lau fesili lea ua leva ona tagataga e tau tuu atu i lau Afioga, ona e i ai le natura foi lea o tatou tagata e fia iloa se mea, e fia faitatala, tulou. O le lua talanoaga lea ua leva ona salalau tala na lua talanoa ai ma le Tamaitai Palemia, ae loma le fono foi lea a le Palemene, le fono muamua o lenei tausaga. E oo mai lava i le taimi nei e te le i gagana lava pe e te saunoa po o le a le lua fono. E le i faasalaua foi e Fiame po o le a le lua fono. Aua e pei ua tau matemate nisi, e pei se fono foi lele e foliga mai pei o le a tau tuufaatasi le vaega a Fiame ma lau, ma le HRPP. Ia, o lea foi ou te nofo ma ou tau mafaufau, ia, i le lua va faa-Salevalasi ma Lepa, ia, po o le va faa-Atua, ia, po o le Itu a le Fao, ou te le iloa, ia, po o le va foi faa-Samalietoa. Ou te le o iloa la po o a lua. O le mea moni lau Afioga, o lea e fia silafia e le atunuu, o le a, o le a le lua tala na fai ma le Palemia? O ita le mea e fai i le mai lea o le masaosala. Ia e faapena se matou galuega e fia iloa. E a foi e, e manatua foi, o le aso lea o le aso lea foi sa ou talanoa ai, a, e matou te feiloai ai tai ma le Fofoga Fetalai, o le Sui Fofoga Fetalai ma le fetalaiga ia Lauofo, e matou te talatalanoa le faatulagaga o fonotaga masani i le tausaga. Ia, e pei la o le mea o le 10 ea na matou feiloai ai. Ia, na alu atu lava lea o Fiame foi muamua atu. E olo atu loa au. Ia olo atu foi, na o Fiame la e nofo mai. Ia, o atu ia lea vaega. Ia na o le nai minute lava la, pe na o maua la lea ua muamua. Le ma talatalanoa ai, pau lava le mea le ma talanoa ai foi o le matou fonotaga lea o le a usu. Pe i ai ni mea faapapa e papa ai. Ia, na pau lava lena. O lona uiga la, o le ala tonu la lea na fai ai le saunoaga a Fiame, le uluai saunoaga, oi le saunoaga faa-Minisita, a, pei ua na manatu o le a i ai ni, ni a foi, ni fireworks, a, ae tutu e le Fofoga Fetalai, ua maua mai. Ia te i ua, ua foi, ua usu le fono, e leai lava ni mea faapapa. Na o, pei na o mea pasi foi lele ae leai ni mea faapapa. O le ala la lena lea na ou tu ai i luga. Na ou tu ai i luga ma ou faafetai i le Fofoga Fetalai, leaga o lana saunoaga lena, e ui lava ina matou le talitonu uma ai i le taimi lea o le matou fonotaga, ae te i ua matou faalogo, fai tonu lava lana saunoaga fai totonu. Ae te tumau pea oe Fiame o le Palemia. E le la na toe fai i totonu, ona ou, a o au lea na alu atu i totonu ma le matou vaega, na matou o atu ma taavale fuimu e ono fui ai se mu, pe a faapea e a foi, e pa se mea faapapa. Ae te i ua le tupu, leaga la na ou tu ai i luga ma ou, leaga e taua ia matou le tuualalo foi a taitai o Ekalesia, ia fofoa o le mea le mataupu i totonu feeseeseai. Lea la na ou tu ai i luga ma ou faafetai i le Fofoga Fetalai, mea sa e saunoa ai ananafi lea ua faatupu, lea ua tupu i le taeao nei. Ia ma ou faafetai ai foi i le saunoaga a le Palemia, ma ou faatu ai loa le lau faataatia se i matou velo aso i ai. Lea la e oo mai nei e le i faataatia lena mea. Ae i ai la lau upu na fai. E i ai lau upu na fai. Se me, o e manatua le mea foi lea na tou tuli ai matou. A, lea sa ou tatalo ai e tuu mai sina vaiaso ae sau le mea, ta le 4 nei tou o ese. A, le aso 26 la o Iulai 2021, na ave ai lau tautalaga faamavae i le atunuu ma ou taua ai upu nei, le Malo lena Fiame, tuu atu le matou 500% lagolago i lau faigamalo. Ia, e i ai lava la taimi e tutu mai ai tagata ma fai mai, o fea foi lau 500? E i ai le tala, na ou tufa i luga, sa tatau ona ou fai atu e 1000%. O lona uiga o le mea lena, so o se taimi e tulai mai ai le Malo e fai se mea lelei, matou te lagolago. Ae so o se taimi e fai ai se mataupu e solitulafono, e lata mai le au lena nei i le mea matou te atoa i ai. O le uiga la lena o le o galuega na faa-Itu Agai. Lea la na ou faapea ai, e leai ua sese lau upu e le o le 500, a o le 1000%. Le mea matou te atoa i ai pe a sese le mate. Ia lena tou te faalogologo atu i ai i matou fusuaga ia e fai mai tai, na iu ina tuli ai maua ma Leala, ma folafola ai le a foi le oo i le faavavau ma te le toe omai i totonu. Ae avatu ato i tua e le faamasino, e le faamasinoga fai mai le, leai leai o le a toe tuu i lalo i le 2 ma le afa tausaga, i le 2 ma le 2 tausaga, a foi lele, ae ae o le a le ae o le a le Solo atoa. Ae o le a le solo atoa i le i le a foi se i oo i le faamasinoga foi lele o le talia nei a le Atua, a faamasinoga fai. O le o le iuga lena lea na fai. E leai se gataaga e tuli faasoloatoa ai maua ma Leala. O lea la ua lua saunoaga faa-Minisita Fiame lea ua taatia nei i le Maota Fono o le Palemene, aua o lea ou te manatua na i ai foi le isi taimi na i ai foi lana saunoaga faa-Minisita. Ia, ua lua la saunoaga ua taatia nei, ae leai ma se saunoaga ua amata ona felafolafoai ai ia le Maota Fono o le Palemene. E faapefea ona tupu lea mea? Ia, e manatua foi o le lafo, a, e faataatia i luga. O le faataatiaga la o le lafo lena e aumai e talanoa ai, o la e i lima o Fiame. O lona uiga la o le tulaga e aumai ai le pepa lena e talanoa, e faalagolago i le amiotonu a Fiame. Uiga a le manao lava la Fiame e A le faatalanoa. manao lava Fiame e aumai, ia ua oti atoa le pisinisi. E i ai tou moliaga foi ia na ave i Minisita pe toaono ea? Toaono. Lea faapea na ave ia Iuni o le tausaga na se i mavae atu nei, lea e oo mai i le taimi nei e le i fofogaina e le Fofoga Fetalai. E tasi lena mea lea e a foi e masalo foi e toe ave nei i ai ia se tusi a matou loia. Lea la e aofia ai ia foi ia nisi o Minisita o Toelupe, aofia ai Toelupe, o Mulipola, o le Sui Palemia, ia, e aofia ai foi ia le Afioga ia Laauli. E pei la o nisi na o latou, o lea ua ou tau vave atu. A o lea e le i toe fofogaina e le Fofoga Fetalai. O le mea lena lea e matou te faatali ai i le Fofoga Fetalai. O le Fofoga Fetalai foi, ia a e faalogo atu nei, na o le Atua lava le a foi e tautau e le Fofoga Fetalai. O lea la e matou te tulituliloa. O O le isi mataupu lau Afioga se i ou faafesili atu pea, lea ua agiga i luga e le gata i nei Samoa le lalolagi, o le alii papalagi foi lea na malaga mai i Amerika i le taimi tonu o le Misela, Robert F. Kennedy. E pei o lea ua lagalaga finagalo o nisi o tagata ma taitai o le lalolagi, ona o lea ua filifilia nei e Donald Trump e faauluulu i ai le soifua maloloina i Amerika. Ae faapea o le tagata sa sau i nei, sa tele lona sao i le teena o tui puipui foi o fanau i le misela, e mafai ona e saunoa e faapupula lea vaega. Manatua foi e toatele sa i ai Pisikoa ma isi foi Samoa e keke'e tele i le tui. Le tui. Aemaise ai ina ua feoti mai tamaiti e toalua mai Savaii. A o lea e mulimuli ane faatoa io tamaitai ia e sese le la la mataupu na fai, e sese le suiga o vailaau. A lea la na faipuipui ai. Ae sa tusitusi ia Pisikoa ma isi e tetee i tui. I tui. Sa ou talanoa foi la i le fale, i le pulega ma Tootua ae aumai foi la le latou e leai e a foi e vaivai tele ia ituaiga manatu. A o la foi la ou te iloa le tala sao. E te iloa la ua alu atu le ia le isi alii lea tusitusi, tau atu loa ia o le matou, a e fia talanoa foi i le matou Taitaifono e mafai ona sau. O ai tou Taitaifono? Ae tau mai loa o Robert Kennedy Jr. Ia. Ia matou foi o le matua tautaua o le Peresetene o Amerika, o John Kennedy. Ia. Ae na nofo lea o le Peresetene o John Kennedy ma tofi lona uso laitiiti o le loia e avea ma loia sili a le Malo. Oti loa ua tagata valeina ia John Kennedy, ae oso ai loa lona uso o Lopati e tauva mo le tofi Peresetene. Ia te au ia, e sili atu le tama lena. Ae te i loa ua toe tagata valeina ai foi ia si tama. O le taimi lena o le a te form 3 i le St. Joseph. Ua suamalie ia te au mataupu ia tau polokiki a Amerika. Ou te faitau ai lava la ma ou follow up i campaigns ia na fai i le va o ai foi o Kennedy ia ma Nixon, lea sa latou va. Ina ua ou tei la ina ua tau mai e le alii lea, e mafai ona sau le matou Taitaifono. O ia e tetee tele i mea ia o tui puipuia. Ou fai loa i ai, valaau e sau. O lau lava la tala foi lea tuulafoai i se tagata o se aiga ua lauiloa, ailoga e sau. Sau o ke ua ku. Pau lava la le mea ua ou fiafia ai, na ala ona ou manao e sau, se i avatu se tala ua asiasi mai lenei tagata lauiloa i Samoa, ma atili faaopoopo ai ia tala lelei o mea tutupu i Samoa. O lona uiga, o le a lava le mea ua sau ai lenei tagata, lenei tagata tautaua i le lalolagi ma Amerika, ae sau ai asiasi mai si tamai atunuu o Samoa. O le uiga tonu lena, matou foi o au lea e tusa o au lea e Minisita o Turisi. Tusa la o lea e fai lau galuega foi lea faa salesmanship. O lea ou te manao e faatau atu Samoa. Promote. E promote Samoa i fafo. Omai i inei e a foi tou te vaai i mea matautia. Ia o le mea la lena ua sese mai ma si toeaina lea, ma le manatu, e matou te faataua ana, ia ona manatu foi lele vaivai i mea tau vaccination. Ia ona sau lava lea talatalanoa mai ma ou akaaka foi lele i ai. E te lotu taeao i le Aso Toonai, i le Aso Sa, i. Ua iloa le mea, tao le ta lotu, a o lou manao, se i faalogo i le i i a lau aufaipeso. Ia alu atu ai foi i Amerika ma talanoa, a alu i Samoa, alu i le aufaipese lea i Jerusalem, e te maua ai tagata leo malie, tamaitai leo malie. Sa na o le Malo, Malo, Malo i tauvaga foi ia o le teuila. Tasi la lena mea na ala ai ona ou O le promote ai ma le matou aufaipese. Ma lou naunau le iloa pe te i ua maua mai se se matou kikala se tasi. E alu le ponau e le i maua mai se kikala. Leaga la avatu loa i uta fai le matou ki. Matou ki, ia, aveane ma panikeke. Ia, fiafia si toeaina ai faatoa ai lea i tatou panikeke. Oi, le tele o matou ata na, a. Ia matou faamavae ai lava lea i ina, alu loa. Ou te vaai atu pei o lea e faaaoga e le igoa lea le gasesi mai i Samoa, a, e faamatala ai le taua o siana foi mataupu. Ua atili ai foi ona toe tautaua Samoa i lena mea. A o le tulaga lava ia i mea tau, e tau tui. O lau tali i le isi tagata na sau, sa ou faamalamalama i ai. O le tele o tamaiti ia na feoti, ona ua le avea tui, ae o e, ua ave e isi tina, ave fofo faa-Samoa. Lea foi la na fai ai lau faasalalauga tele i le taimi lena, ave a outou fanau e fofo i le fofo faa-Samoa, ae ave pea, ave, toe ave e tui, aua i le taimi nei, i le tausaga lea, o la foi e tatui fanau a le aufofo, a, o lona uiga e oo lava i le aufofo, o la e ave latou fanau e tatui. A o le tulaga la lena sa ou faalototele ai, e pei ou te manatua pe 80 ea tamaiti, a. 83 ea. Ioe, 80, ou te manatua lava i le taimi lena, Ou te manatua ai le tala a le isi, a le isi toeaina i Tanugamanono, a, na alu i le loomatua na ma ugaʻi po ua ave uma lana fanau. E la ua uma ona ave. A o le loomatua e fofo, la ua uma ave e tatui. Ae te i, ua oti le tama a le tama a le tama a le loomatua. Ae maua nei, e le i ave, ua nofo lava ia ma fofo. O le, na ou faalogo la, ua oso i le tauvaga, tauvaga o le Peresetene. O, o le toeaina lea o Trump, ia ma si toeaina lea na i ai, o le Democrat. A ou faalogo ua oso ai ma Kennedy. A ua, ua, ua piki la Trump. Ona o lona uiga, o le fiafia o Trump, o le oso o Kennedy, ua oti atoa ai le palota a Kamala, a Kamala o le Democratic. Ae manatua foi o John Kennedy o le vaega lea Democratic. Ae lona uiga o le mea lena na fiafia ai ia Trump, a, ua oso le alii lea, ua oti ua, ua tele ai le faiaiga o le, o le Democratic Party. Ia tusa la o sana taui lena i ai i, i si toeaina lea. A, a o le sao la lena o le mea ua ou fiafia ai. Tasi lava lau faalogo i lana lauga faatosina, aua e oolo le leo, pei e ma'i foi lele si toeaina e le lelei lana faaleoga o upu. E alu ma mea mana'e foi lele. A ou faapea ua e oti, e maimau le taimi e te alu ai e te tauva. Ae na ou talotalo ia, ia Peresetene. Aua e Peresetene la o toe tusi i ai, e manatua foi au lea foi, sau loa i Samoa. E a foi, e fai sona igoa matai. A o le igoa matai la na ou fia faamatai ai pe a na sau, e faamatai ia Fiai. Aua foi na o le matou nuu e maua ai le mea. Fiai le toa. Malo, faafetai, faafetai i le faaavanoaina o lou taimi lau Afioga ua maimoa ma faafofoga le atunuu i le taunuuga ia o le polokalame o le Siapo Lautele, Talanoaga ma le Taitai o le Itu Agai. Faasoifua ia. O le matou tatalo lea e ala ia Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou.